Maureen, ne t'avais-je pas prévenu de ne pas balayer la nuit? Les esprits errent la nuit. Quand tu les déranges, ils viennent te chercher. Grand-mère, vous, les personnes âgées et vos superstitions, je balayerai la nuit et il ne se passera rien. Maureen, pendant de nombreuses nuits, tu as perturbé notre tranquillité. Maintenant, tu vas payer. Crie. Dans un village tranquille Yoruba, où la terre rouge rencontrait de vieilles maisons en torchis, vivait une jeune femme nommée Maureen, jeune, belle et rayonnante. Son visage portait de légères marques tribales soigneusement gravées, rendant sa beauté impossible à ignorer. Les gens s'arrêtaient souvent pour la regarder lorsqu'elle passait. Elle était toujours vêtue d'un achoqué court, soigneusement noué, sans plis, sans taches, toujours propre. Maureen vivait avec sa grand-mère, Mama Aya, et ses parents. Ils étaient pauvres, mais paisibles, et Maureen était le cœur de cette maison. Mais elle avait un point faible, la saleté. Maureen détestait la saleté. Pas une haine normale, une haine extrême. Si elle marchait sur la route et voyait de la saleté, elle se baissait et la ramassait. Si de la poussière touchait son pagne, elle les secouait immédiatement. Quand les autres dormaient la nuit, Maureen se réveillait. On l'entendait balayer, balayer, balayer. Un petit bruit de balai se déplaçant doucement à travers la cour. Mama Aya avait l'habitude de secouer la tête. Cet enfant est trop ordonné. Et puis il y avait Soro. Partout où vous voyez Maureen, vous voyez Soro. Partout où vous voyez Soro, vous voyez Maureen. Ils ont grandi ensemble. Ils s'aimaient tacitement, profondément. Soro était fort, doux et protecteur. Quand Maureen riait, Soro souriait. Quand elle pleurait, le cœur de Soro se brisait. Parfois, sous le grand manguier, Soro chantait doucement pour elle, des chansons yoruba lentes et émouvantes. Maureen posait sa tête sur son épaule et disait « Komi, un jour nous nous marierons. Nous nous marierons par la grâce de Dieu. » Et Soro répondait « Par la grâce de Dieu, rien ne nous séparera. » Une nuit calme, à 1 heure du matin exactement, Maureen se réveilla. La cour était silencieuse, trop silencieuse. Elle sortit et vit de la terre rassemblée en petits cercles. « Oh mon Dieu, j'ai balayé cette cour avant, murmura-t-elle. Comment cette mort est revenue ?» Elle prit son balai et marcha lentement dehors, balayant doucement. Mama Aya se réveilla soudainement. Elle écouta. Son cœur manqua un battement. Qui balaie à cette heure tardive? N'ont-ils pas peur des esprits? Elle se précipita dehors en criant « Maureen, arrête ça !» Maureen se retourna, surprise. « Grand-mère ?» Mama Aya attrapa un balai, les yeux remplis de peur. « Ne t'avais-je pas prévenu? Ne t'avais-je pas prévenu? Une fois minuit passé, ne porte plus jamais de balai. » Maureen rit. « Grand-mère, grand-mère, vous, les personnes âgées et vos superstitions. » La voix de Mama Aya tremblait. « Les esprits errent la nuit. Quand tu les déranges, ils viennent te chercher. » Maureen rit encore plus fort. « Grand-mère, arrête tout ça. Les esprits savent qu'ils ont peur. Laisse-les venir. » Mama Aya la traîna forcément à l'intérieur. Cette nuit-là, Maureen dormit en souriant. Le lendemain, Maureen rencontra ses amis, Zénab et Bizi. Elle rit en leur racontant tout. « Ma grand-mère a dit que les esprits viendraient si je dormais la nuit. Vous imaginez ?» Le sourire de Zénab disparut. « Ma mère m'a dit la même chose. » Bizi acquiesça rapidement. « Ne plaisante pas. » « C'est vrai, ne plaisante pas avec ça. » Mais Maureen rit bruyamment. « Vous êtes drôles, les filles. » C'est une nouvelle génération. Ces choses n'existent pas. Elles rirent et rentrèrent chez elles. Une autre nuit croide. À minuit précise, Maureen prit à nouveau son balai. Elle balaya bruyamment cette fois-ci. « Où sont les esprits de la nuit ?» murmura-t-elle. « Venez me chercher, dit-elle en riant. « Venez me chercher, dit-elle. » Ses parents et sa grand-mère se précipitèrent, effrayés. Son père cria « Tu es têtu, que cet entêtunement n'apporte pas d'ennui à cette famille. » Il lui arracha le balai et la traîna à l'intérieur. Maureen s'assit furieuse sur son lit en bois. « Il faut dénoncer ces vieux, » marmonna-t-elle. Elle s'endormit, en colère. Le lendemain, Maureen raconta tout à So sur le chemin du marché. Immédiatement, So s'arrêta de marcher. Il tint ses mains fermement. « Tu as balayé dans la nuit ?» Sa voix était aiguë de peur. « Ne refais jamais ça. Je te raconterai une histoire ce soir. » Cette nuit-là, sous le manguier, Soro parla doucement. « Mon arrière-grand-mère a désobéi à des avertissements comme celui-ci. Une nuit, elle a disparu. Les gens disent qu'elle a rejoint les esprits nocturnes. » Maureen rit. « Même toi ?» Elle se leva fièrement. « Un paquet complet comme moi.
Les esprits peuvent entendre. Les esprits ne peuvent pas s'approcher de moi. So a tenu son visage doucement. Mon amour, s'il te plaît, je ne veux pas te perdre. Elle a souri. D'accord. Mais au fond d'elle-même, elle avait l'intention d'essayer à nouveau. Les semaines passèrent. Maureen cessa de dormir la nuit. Ses parents la félicitèrent. Mama Aya dit joyeusement « Oh, mon enfant est bon, tu as écouté ». Tout le monde se détendit. Mais l'entêtement dormait, il n'était pas mort. Quelques mois plus tard, à 00h30, Maureen se réveilla. Elle jeta un coup d'œil autour. Tout le monde dormait. « Puisque je balais, pourquoi aucun esprit n'est venu me chercher ?» murmura-t-elle. « Peut-être que les esprits ont même peur de moi. Tant que je ne crois pas à toutes ces choses, rien ne peut m'arriver. Ce ne sont que des histoires superstitieuses. » Elle renifla, sortit, ramassa le balai et balaya silencieusement. « Esprit, esprit, je suis ici », marmonna-t-elle lentement. Soudain, le vent souffla fort. Une voix féminine grave et tremblante résonna dans l'obscurité. « Maureen, Maureen, ceci est ton dernier avertissement. » Ses yeux s'écarquillèrent. Elle secoua la tête. « Qui est là ?» murmura-t-elle. « Est-ce que maman essaie de me faire peur ? Maman ? Grand-mère ? Cria-t-elle. Mais personne ne répondit. Elle regarda vers le jardin mais ne vit personne. « Vous ne pouvez pas me faire peur, » dit-elle doucement. « Peut-être que j'imagine des choses. » Elle laissa le balai, rentra à l'intérieur et s'allongea pour dormir, ignorant l'avertissement. Après cette nuit où elle avait entendu cette voix étrange, Maureen essaya de se convaincre que rien ne s'était passé. « C'était juste le vent, » murmura-t-elle. Elle mangea, elle rit, elle marcha avec Sadis, mais quelque chose en elle avait changé. L'amour de Maureen et So grandissait chaque jour. Beaucoup de jeunes femmes admiraient So, mais ils n'avaient Dieu que pour Maureen. « Mon amour, promets-moi qu'un jour nous serons ensemble. » Elle murmura doucement. Il prit son visage entre ses mains et dit « Si ce n'est pas toi, ce ne peut être personne d'autre. Tu sais à quel point je t'aime. » Cette nuit-là, elle ressentit un amour plus fort que jamais auparavant. Puis il demanda doucement « Mon amour, tu ne dors plus la nuit, n'est-ce pas ?»« Oui, » répondit-elle en souriant et en mentant. « Oui, j'ai arrêté il y a longtemps. » Soro se détendit, et il se sentit en paix. Puis vint une nuit fatidique. Maureen dormait profondément. Dans son sommeil, elle se voyait à l'extérieur de l'enceinte, tenant un balai. Balayer, balayer, balayer. Elle ouvrit brusquement les yeux. Elle était sur son lit, son cœur battait à toute rompre. « Quel rêve étrange !» murmura-t-elle avant de se rendormir. Mais dès qu'elle ferma les yeux, elle se retrouvait à nouveau dehors, en train de balayer. Elle essayait d'arrêter. Ses mains refusaient d'obéir. Elle balaya encore et encore, jusqu'à ce que ses bras brûlent. Puis elle se réveilla à l'aube, faible et tremblante. Elle regarda ses mains. Elles lui semblaient étranges, faibles. Elle essaya de les tendre, mais elles tremblaient. Ses yeux s'écarquillèrent. « Ce doit être une blague, » marmonna-t-elle. Elle rit nerveusement, essayant de se convaincre que ce n'était rien. Mais jour après jour, nuit après nuit, cela continua. Chaque nuit, elle dormait, elle balayait. Elle se réveillait épuisée. Son visage avait perdu son glycan, ses yeux étaient lourds. Mais elle n'en parla à personne. Si j'en parle à maman ou papa, ils diront que les esprits sont venus me chercher, pensait-elle. Elle souriait pendant le jour et souffrait la nuit. Un après-midi, elle n'en pouvait plus. Elle appela Zénab et Bizi à part. Elle leur raconta tout. Les rêves, le balayage, la faiblesse. Le visage de Zénab pâlit. Bizi se couvrit la mouche. « Ce n'est pas normal, » murmura Zénab. Elles l'emmenèrent chez la mère de Zénab, une femme ancienne dotée d'une grande sagesse. Après l'avoir écoutée attentivement, la femme dit « Les esprits sont en guerre. Tu les as mis à l'épreuve ?» Maureen rit nerveusement. « Les mettre à l'épreuve ? Comment ? En balayant ma propre cour ?» La vieille femme cria « Maureen, je t'appelle par ton nom. Combien de fois t'ai-je appelé par ton nom ? Excuse-toi maintenant avant qu'il ne soit trop tard. » Maureen se leva en colère. « Je ne m'excuserai pas auprès de ce qui n'existe pas. » Elle s'enfuit. À partir de ce jour, le sommeil la quitta, complètement. Son corps s'affaiblit, son rire disparut. Soro nota quelque chose. « Mon amour, qu'y a-t-il » Elle sourit faiblement. « Rien. » Elle ne voulait pas l'effrayer. Puis vint une autre nuit calme. Maureen dormait, et cette fois c'était différent. Le vent était plus fort, la nuit était bruyante. Elle se voyait à nouveau balayer. Ses voix l'appelaient. « Maureen. Maureen. »
Elle se retourna. 5 silhouettes blanches apparurent. L'une d'elles s'avança. Tu as été prévenue. Pendant de nombreuses nuits, tu as perturbé notre paix. Maintenant, tu vas payer. Elle essaya de crier. Elle essaya de s'agenouiller. Maureen cria, espérant que ses parents l'entendraient, mais aucun son ne sortit. Sa voix était coincée dans sa gorge. Elle courut et courut autour de la propriété. Son cœur battait à tout rompre, ses mains tremblaient, mais les ombres la suivaient partout. Ils la poursuivirent autour de la propriété jusqu'à ce que l'une d'elles attrape sa gorge, et boum. Tout est devenu noir. Elle avait disparu. Le matin est arrivé. « Viens aider à la cuisine !» Sa mère a crié « Maurini, viens aider à la cuisine !» Mais il y avait un silence complet. Sa mère s'est précipitée dans sa chambre et elle était introuvable. Elle a crié. Plus tard dans la journée, seul son râpeur et son balai gisaient sur le sol. Le village a pleuré. Le chagrin courait partout en criant son nom. Nous l'avions prévenu. Zénab pleurait. Son père alla consulter les dieux. La grande-mère rit. Ta fille est belle, mais têtue. Elle dîne avec les esprits. Prie. C'est tout ce que tu peux faire. L'esprit ne la libérera que lorsqu'ils se souviendront d'elle. Les mois passèrent. Maureen n'était pas rentrée chez elle. Certains villageois l'avaient oubliée, mais d'autres murmuraient encore son nom. Les yeux de ses parents étaient secs à force d'avoir pleuré sans fin. Leur maison était devenue un lieu de tristesse et de silence. La tristesse ressentait le même vide. Personne n'était là pour lui dire à quel point il était aimé. Il attendait et attendait, priant chaque jour pour son retour sain et sauf. Des mois plus tard, une vieille femme entra dans le village, ridée, faible, courbée. « J'ai besoin d'eau, j'ai besoin d'eau !» Elle suppliait. « J'ai besoin d'eau !» Personne ne l'écoutait. Puis, elle vit Zénab et, occupée. « C'est moi, Maureen !» La vieille femme cria. Mais ils s'enfuirent, effrayés, jusqu'au jour où Salo entendit son nom. « Ô commis, aide-moi, aide-moi !» Il la regarda dans les yeux, ses marques tribales, ses lèvres. Il pleura. « C'est toi, mon amour !» Il la porta immédiatement sur son dos et l'emmena directement chez ses parents. Ils lui donnèrent de l'eau. Puis, elle commença à parler faiblement. Elle leur raconta tout. La punition, la condition. « Maman, papa !» a dit. « Ils ont dit que je reviendrais vieille et que je ne pourrais pas me marier. Mais je ne peux pas me marier et je ne peux pas avoir d'enfants tant qu'ils ne m'auront pas pardonné, si jamais ils le font. Jusqu'à ce qu'ils me pardonnent. Je dois donc garder espoir et prier pour qu'ils me pardonnent un jour. » Quand Maureen eut fini de raconter son histoire, le silence s'installa dans la cour. Sa mère se couvrit le visage et pleura bruyamment. Sa grand-mère tremblait tandis que des larmes coulaient sur ses joues ridées. Son père restait debout immobile, comme un homme à qui on aurait arraché le cœur. Le chagrin s'agenouilla devant elle. « Mon amour, pourquoi n'as-tu pas écouté ?» murmura-t-il en pleurant. Maureen s'agenouilla aussi, son corps faible tremblant. « Maman, maman, grand-mère, grand-mère, papa, je suis désolée, j'étais fière, j'étais têtue, pardonnez-moi, s'il vous plaît. » Ils pleurèrent tous ensemble, se serrant les uns contre les autres, mais rien ne pouvait changer ce qui avait déjà été fait. Les jours se transformèrent en mois, Maureen resta vieille, ridée, faible, lente. Les enfants la regardaient fixement. Les villageois chuchotaient « C'était autrefois la plus belle fille de ce pays. » Mais Cyrus resta. Il la nourrissait, il marchait avec elle, il la défendait. Les gens l'avertissaient « Tu gâches ta jeunesse. » Mais Saro répondit « Comment pourrais-je abandonner la femme que mon cœur connaît ?» Les années passèrent, sa grand-mère mûre. Ses parents vieillirent, Maureen resta la même, vieille, attendant. Chaque nuit, elle priait. « Esprit de la nuit, pardonnez-moi. Je promets de ne jamais dormir la nuit. Je ne troublerai jamais votre paix. » Le silence lui répondit. Un soir, Maureen appela Saro. Ils s'assirent sous le même manguier où ils avaient ri autrefois, jeunes amoureux. Il lui prit les mains. « Tu as trop attendu. » Il secoua la tête. « J'attendrai éternellement. » Elle se leva brusquement, en colère et en pleurant. « Non, tu dois partir. Tu dois te marier. Tu dois avoir des enfants. Laisse-moi payer seul le prix de ma désobéissance. » Saro pleura bruyamment. Il la serra une dernière fois, il embrassa son front. « Mon amour, tu seras toujours ma première. Ma première. » Cette nuit-là, il partit le cœur brisé. Les larmes remplissaient ses yeux. Leur amour, autrefois si beau, était brisé. Quelques années plus tard, Saro épousa Zénab. Ils eurent 2 jumelles. Quand Maureen apprit la nouvelle, elle s'assit seule sous le manguier, vieille, ridée, fatiguée. Elle murmura « Oh, Saro, mon amour, regarde ce que mon entêtement a fait de moi. » Des larmes tombèrent dans le sable.
Année après année, les esprits ne lui pardonnèrent jamais. Elle continuait à prier. Elle continuait à espérer que sa beauté reviendrait. Elle croyait toujours que l'esprit de la nuit lui pardonnerait un jour ses péchés. Elle a parcouru le village pendant de nombreuses années. Un avertissement vivant, une leçon douloureuse. Les parents racontaient son histoire à leurs enfants le soir. Ne soyez pas têtus. Ne balayez jamais une seule fois. Ne balayez jamais une seule fois à minuit. Écoutez quand on vous met en garde. Respectez ce que vous ne comprenez pas. Alors avant de rire des avertissements, avant de dire « Oh, rien ne se passera », souvenez-vous de Maureen. Merci d'avoir regardé, abonnez-vous, aimez, suivez, partagez et commentez pour plus d'histoires intéressantes.